Была ми динозавра там купай, ми динопарк там. Сосе, мы да куб динозавра дар. Ми на стиме кот пайман, ми уже тут кеки дам, а каза ми без кетула. Кеттек. Мынау динозавра дар. Енді ми кот пайман динозавра дар. Дұрыс, қорқпа. Удей мысы. Я жай мысы. Драйка! Мне нужна вода! Там была тост. Жүр барамыз жанына. Сен динозаврлардың аттарын білесің ба? Иә. Қандай? Рекс. Сосын? Сосын тағы да білмеймін. Ералыдан сұрап алайық. Я жүр, кетті көреміз. Мне құс мұнда. Құшты. И мынау мүсінде. Мынау бәрі мүсінде. И сосын мынау мен оларға қорқпаймын. О, жай мүсін, о, мынау бұлдыға үшінде қауырға. Бұл дауызына бақылуға мынандай бұлай істеуде. Сосын басынды шайқалай бұлай. Ал қазір неге істемейді солай? Өткені олда батарейка қашты бітті. Өдей мүсінландай. Кеттік. Вау, бірақ нанан тістері қорқынышты емес, я? Я. Бірақ қорқпайды. Қалай аты? Тираннодаурус. Райканы жеп қойды, енді не істейміз? Райка! Сен өзің шықтың ба? Иә, андай есесі болды. Мен саған көмектескім келді. Кішкене
Жұмыртқалар. Мында жұмыртқалар. Мынау екі бэйби динозавр шықты ма? Ішіне кіріп көресің ба? Ішіне кіріп көресің ба? Ішіне? Иә. Міне арнайы есігі бар екен. Ана жағынан кір. О, Нұрайка, сен кішкентай динозавр болып кетті. Саған ұнады ма? Иә, ұнады. Достар, а сендерге ұнады ма динозавр? Don't got like.